Malɛ Nuäri. Lɛr ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, lɛr mi bec bec. Ɛnɔ mi go̱r jɛn wä bä nyuak yɛ kɛɛl. Nɔ. Tëëkɛ thur mi bec bec mi ca nyuak ɛ Lic TV kä Facebook page. Thur mi bec guecdɛ ɛlɔ̱ŋ. Thur mi bec bec. Thur ni mɔ bec ɛlɔ̱ŋ. Kä thur mɛn bä nuŋ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛn go̱r mɔ bɛ yɛ nyuɔth tin kɔn i̱ kɛn kɛ la̱t. But bä screenshot ni gua̱a̱th tɔɔni tin kɔn tin. Dɔ̱ŋ ci riɛk ɛmɛ ci kɛn lät kä Nuääri. Tëëkɛ gaat Nuääri ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti cɛn dee luäŋ kɛ mi kuɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti guic ɛ thurnikiɛn ti ca näk ɛ dec ni ti bä nyuɔth yɛ tinä. Bä ka̱n wi̱cdiɛn kɛn i̱ ti kɔn tin ci cuɔ̱ŋ wi̱c nɛɛni kɔn tin kɔn ca Nuääri a näk. Rɛy nam ruac kɔn mi share thur nɛmɛ kɛ jɛ. Dɔ̱ŋ mi ti kɛ social media, ti kɛ Facebook. Of course dɔ̱ŋ dee riɛ jek. Ɛn thur nɛmɔ gɛɛ jɛ ɛn tɛm ɛ thur mi jek ɛlɔ̱ŋ, ci thur mi dɔ̱ŋ dee raan ɛ nɛn kiɛ dee raan ɛ guic. Ɛnɔ. Mɛn jiɛth lɔcdɛ kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ a ta̱a̱ dan ci tɛɛt cikɛ Nuääri ci kɛn kɛ näk kɛ jɛ. Tɛɛt ala Agwelek militia. Ɛnɔ, ci kɛn civilian ci kɛn kɛ näk rɛy wec kä Fangak. Ɛ näk mi di̱i̱t. Mi ɛn kuɛnɛ kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy nɛn yɛn kɛ ti tämɛ pinydiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, pinydiɛn. Nɔ, ti nɛy ti ŋuan ti kɛ thi̱n. Ɛnɔ. Bä kɛ just bä la̱r yɛ pekdiɛn. Ɛnɔnɔ, nɛy ti guecä right now. Nɔ. Nɛy ti guecä kä jɛn thur nɛmɛ. Okay. So mi dɔ̱ŋ, sorry. Mi dɔ̱ŋ guici kä. Okay. Sorry. Sorry. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. So pekɛ nɛn yɛn ɛmɛ kä thur nɛmɛ la ti kɛ rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, wäl, wäl kɛl, wäl rɛw, wäl diɔ̱k, wäl ŋuan, wäl dhieec. Ɛnɔ kɛ rɛw, diɔ̱k, ŋuan, dhieec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, wäl, wäl kɛl, wäl rɛw, wäl diɔ̱k, wäl ŋuan, wäl dhieec, then wäl bäkɛl, wäl bärɔw. Nɛy ti cop kɛ 20, ti la ŋuɛ̈ni Nuääri, ti ci kɛn kɛ näk kɛn diaal. So ɛ jiɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Min yɛ go̱r bɛ bi wä kä Lic TV, Lic LICH TIV, bi jɛ kä social media. Ɛnɔ bi kä jek ɛn gua̱th mi kä Facebook. Bi thur nɔmɔ bi jɛ guic. Ɛnɔ ca jɛ post kä Wulaŋ group. Nɛy ri kɔn ɛ nak kɛ Nuääri gua̱a̱th ɛmɛ, ɛnɔ kɛ Agwelek militia. Kɛ Nuääri näk na, sorry, kɛ nɛy ti cɔal kɛ ti. Kɛ nɛy ti lat kɔn kɛ ti, nɛy ti nak kɛ Nuääri kɛ Agwelek militia. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ a Nuääri ŋuan ɛ a näk, ci kɛn kulɛ diɛr piny. Ɛnɔ, gat ɛ guiɛn ɛmɛ tëëkɛ bith, mi ten ɛ la nɛmɛni, nɛmɛni ɛ bith, by the way, this one ɛ bith. So bith ɛmɛ ku gaat Nuääri ku kɛ lɛ yath kɛ jɛ, yiɛth ɛ kɛ kɛ piny. Ɛnɔ, yiɛth ɛ kɛ kɛ piny, lo dɔny kɛn gaat Nuääri, ɛnɔ, bi kɛn kul la, kɛn kul a yiɛth kɛ bith. Ɛnɔnɔ. Mi go̱rɛ jɛ kuën yɛmɛ, kɔn canɛ ruac kɛ gua̱a̱th bɛɛr ɛlɔ̱ŋ ɛnɔ, kɔn canɛ ji̱ tɛ̈r ran canɛ kɛ ŋa̱c. Nɛy ti kɔn ti na̱k kɛ kɔn kɛ wɛr kɛnɛ cäŋ dɛɛr, tin ci diɛɛr ɛnɔ go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ kɔn näk. Nɛy ti cɔal kɛ tɛ̈t ti Nuääri, kɔn dumi kɛ kɔn nɛy ti ŋäc ŋɔak ala thuɔ̱k. Gua̱a̱th ɛn bɛ ti jiäk la̱tɛ kä kɔn ti, ci kɔn kɛ dee pa̱r wec. Ci kɔn dee thiëkɛ kɛ kɛn ji̱ tɛ̈r ran ti. Ci riɛk kɛn nɛy ti cɔal kɛ tɛ̈t ti, ji̱n thur nɔmɔ wi̱i̱ guic mɛni ji̱n lɔcdi bɛ jiääk right now. Lɔcdi bɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n cikɛ Nuääri kɛn kɛ näk kɛ jɛ. Cikɛ Nuääri näk Kɛ näk mi kɛn yɛn nɛn. Kɛn nɛy ti wa kɛ nɛy ti jek kɛn kɛ ti la civilian ni nɛy ti thil, thilɛ kɛ mɛc kɛ right now guɔ ti kɛ thi̱n thilɛ mac mi jäl kɛ kɛ. There's nothing but ci kɛ näk ni kɛ. Kɛ kɛn bieyni kɛn kɛn ka̱m raar. So thiec ni ɣöö nɛnɛ Nuɛri kɔn tin guic kɛ thur tɔ̱tɔ̱ kɛ biak ni thur tɔ̱tɔ̱ ni kä social media. Gua̱th mi näk tɛ̈ näk kɛn Nuɛri thi̱n. Yɛn nɛy ti kɔn la kua̱r rɛy kä Juba guic yɛn nɛy di. Mi na̱kɛ yɛ na̱kɛ nɛɛkun. Kua kɛ lɛ näk lo just bɛ jɛ lɔŋ, okay. Mi wi̱i̱ guic jɛn mɔ bi lɔcdi bɛ jiääk. So jɛ naan a go̱o̱r di nyuak yɛ kɛɛl. Go̱rɛ bi nɔmɔ bi wä nɛn ala ji̱n kɛ waŋdu. But ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk ti la Nuɛri ɛ tɛɛt. A jɛn daanɔ lät gua̱n tɛɛrɛ kɛnɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä Fangak. Ɛnɔnɔ. Ka̱n lat nɔ mi ɛ New Fangak kiɛ Old Fangak. But ca Nuɛri ca kɛ näk. Ca Nuɛri näk. Kɛ näk ɛ tɛɛt. Wuni tɛɛt ti go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɔn kɛ woc puɔ̱nydan. Kɛ ɣöö kɛn ŋäth kɛnɛ ja̱a̱ŋ, kɛnɛ ci ja̱a̱ŋ a bi päl. But gua̱th ya bieyni bi ja̱a̱ŋ ti bikɛ thil lot. Bi ja̱a̱ŋ loc dho̱rikiɛn. Kɛn tiɛni tekɛ border kɛ Nuɛri. Kɛ kɔn tekɛ lua̱ŋɔ. Kɛ ɣöö tɛ̈t ti bikɛ cieŋ wal ci kɛn bi cieŋ kɛ kɔn kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ jiääk ikɛn latdɛ. Gar duŋ mi li yɛn ka nɛn ti̱ti̱ dɛr bɛc ɛlɔ̱ŋ. So wer kä social media, wer kä Lich TV, ɛnɔ bi wä nɛn ɛmɛ da̱a̱n pay kɛn post ɛ tɛmɛ bi jek. Jɛ naan a go̱o̱rɛ bä nyuak yɛ kɛɛl. Tɛ̈t kɛ ji̱ tɛ̈t ran lan a lät yɛ all the time. Tɛ̈t bär ŋuɛ̈ni ja̱a̱ŋ. Kä tɛ̈t kɛnɛ bär nɛy ti thilɛ kɛ mi cɔal päl päl. Mi la raan päl kɛ kɛ dee ji̱ päl ikä. Ɛn gua̱c cɛ ji̱ ji̱k thi̱n dee ji̱ näk dee ji̱ ŋot ɛn mi go̱o̱r mi dee lät kä ji̱ dee lät kä ji̱. Ŋäc kɔn kɛ run ti ŋuan nɛy ti kɛ ji̱ tɛ̈r ala kɛn kɔn näk kɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ mi ci kɛn mi ci kɛ kɔn jiäk. Kä kɔn kɔn Nuɛri thilɛ kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci kɔn raan näk kɛ näk mi jiäk. Raan dee yɛn nyieny ko̱o̱r dee yɛn näk but ci ɣöö dee riɛ wee latdɛ jiäk. Kucɛ humiliate lätdi jɛ kucɛ lɛ torture nɔmɔ thilɛ kä Nuɛri. Nuɛri kɛ nɛy ti gɔw cäŋ ci mi jiäk cäp. Ci kɛn dee moc kɛ bi kɛn la̱t a jiäk nɔnɔ but tämɛ mi nɛɛn gua̱th ɛmɛ bec ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ɣɔr bä cɛ go̱r nɔ dee rɔɔdɛ tuɔk kä kɔn kɔn can gua̱n tɛ̈r ran can jɛ ŋa̱c. Mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱m banɛ kɛ juɔc kɛ jɛ kɛ nɛy ti ti ɛmɛn tɛ̈t tok kɛn diaal kä woc kɛ ro̱diɛn kä Malakal. Bia te mal.